Iya, sini poin apa? Tekekan, tekekan. Yang jelas. Adi né beli, adi? Adi beli né? Adi beli, Beli Agung? Mai adi? Ada pepatah, pepatah kéné to. Tapi kalau ada yang alasan apa ada loh? Aku ada gizi. Gizi, gizi. Ya, saya jelas apa tujuh nih? Ya, apa ya sih biar kéné jeneng cang, tapi niat yang baik, belum. Ada kontak ini kan. Gizi, aku gizi. Yan kok hitungan kurang bisa ageng. Yan bagus hitungannya. Eh, 10 ton. 10 ton. Eh, kalau kurang timpal baik. Kalau antara pasti. Jadi, udah masuk. Lawan ini, lawan, lawan. Ayo, dekat-dekat gitu kan bisa santai. Mati rasa ada misi kéné, néné misi akhir kan. Saya itu lawan. Tuan, coba cerita lawan, tuan, coba cerita lawan. Awak kan misi arah dulu, bro. Puniki arin Palungguh Cokor Déwa jagi pacang mapriposo niki. Punapi niki atur niki? Niki jatma corah niki yang ditenang yang niki. Angkawan. Abi angkara pati. Tujuan perjalanan Déwa di percuma itu beri. Bukan biasa gitu. Déwa sesama Déwa itu main. Jaya Kumara, jani mara diri berasa. Ané ngaé wuh pinik di kuripan nyén, nyén, nyén. Eh, Semara geni né ngaé wuh. Sing rasa benar. Eh, mara moto lah, saya Semara geni. Sing kanti lebaran kenceng jelek di kelas saya lagi seperti kau. Boleh bijak makan jadi kena berlaku. Ada seberapa, ada seberapa di jagat ini. Mulai sing kene kan, sangkane nekan-nekan saya. Hei, jualan ini kan kayak terus saya. Lawan, lawan, wanen. Jelema nu aké-aké, itu hari nomor wanen. Jaya Kumara. Yén sing bakat maké gumin kéné, né koné karuan jelas. Kéngkén jepen maké pang nyidang. Benyah gumin. Maké lah kan kuasaan ini. Yén mulai saja cai prawira, wanen saja cai, cai mani wani mani. Dan sambungan takut kerja dengan saya. Hah? Wah, saya takut. Wéh, mugis sikuan men. Ayo, jalan. Eh, saya itu lawan. Kita menutup kita di bawah bilang. Sing nawang, yo, sing nawang. Paman, tuh, semua dan tuh, paman, liwat paman. Salah, Bang. Pengken ke paman. Cang, maluan, cang, maluan. Sing nawang bumi gerepohan, saya pula kayak wujud kan. Hei, betul ini botak-botak itu cacah. Paman, tuh ada belum ada besek. Aduh, sampean. Ini kucang orang nih. Asal gampang lah. Pengken, pengken, paman. Bawa kenceng, paman, kenceng. Eh, cai Semara Geni. Kéngkén, ngundang gedé cai. Nah, Semara Jaya. Konén taén nén Semara Geni orang kaya. Sekonén pegat nyen angkian Semara Geni, sing taén nén orang ada yang Eh, Cai Semara Geni. Lega. Lagi suba nawang, yén sing ulian tepuk sapuan nyakan cai. Wanén cai mai kelabat-kelabat di jagat lagi. Tuara, yén mula saja cai. Lalu sosok. Antos, betul. Ini lagi besi dutra, udah kesian, bukan? Ini, oh, gedé. Ya, antos semua dekah-dekahan. Kalau nu siteng tongkat ya, men. Aduh, Gusti Agung, kondén makeranannya sebutan kadekahan. Ih. Nah, sing bener lawan dia, sing bener. Prabu Sutro kabagianan. Ampun, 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 ampun. Niki sampun aman niki, semeton titiang. Nah, nah, di bumi, nyén, nyén, nyén. Né panak né Patih Agung. Semara Geni. Adi nak sakti dini di gumi. Nyén. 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 Ayo, nyén matakon. Eh, Cai Semara Geni. Lupa sih kan, wéh. Ngoceh pasti kayak banget. Sing tawang sing nanggung nih. Berhasil tekan pada sakti. Seso. Nah, jadi sing baru kita cai ini. Paman.